ဒီကနေ့မှာတော့ကင်မရာနဲ့အမှတ်တမဲ့ရိုက်ကူးနေမှုတွေဟာအချိန်မှန်နေရာမှန်ဖြစ်နေခဲ့ပြီးအန်အောဇီယာကောင်းတဲ့အခိုက်အတန့်တွေကိုလည်းအမိအယရိုက်ကူးမိတတ်ကြပါရဲ့ ဒီကနေ့မှာတော့ကင်မရာနဲ့အချိန်မှန်နေရာမှန်ရိုက်ကူးမိခဲ့တဲ့အန်အောဇီယာရှေ့ရှေ့ပေါ်ပေါ်အခိုက်အတန့်တချို့ကိုစူးစီးတင်ဆက်ပေးသွားမှာပါဒီတော့အသင်တို့လည်းအန်အောဘိုကောင်းတဲ့အခိုက်အတန့်တွေကိုကြည့်ရှုဖို့အစဉ်သင့်ဖြစ်ပြီးဆိုရင်တော့အစီအစဉ်လေးကိုကျွန်တော်တို့တွေအခုပဲစလိုက်ရအောင်ပါ မတော်တဆထိခိုက်မှုဖြစ်သွားနိုင်ပြီမယ်ဒီအစားဒီစကိတ်စီးသူကတော့သူ့ကိုအထင်ကြီးသွားအောင်လှုပ်ပြနိုင်ခဲ့တာပါဒီနေရာမှာပြည့်တဲ့သူတဲ့ဖန်တဲ့သူကဘသူပို့တော်တယ်လို့ထင်မိကြပါသလဲဒါကတော့အမိုက်ထုတ်ချထားဖို့မင်းနေပြီမယ်ကဘာကျော်ဘတ်စကတ်သမားဖြစ်ဖို့အတွက်လေ့ကျင့်နေတဲ့မြင်ကွင်းတစ်ခုလို့ဆိုရမှာပါကဲဒီရင်မောင်းကတော့သူ့ရဲ့ပြန်ကားကိုမထိန်ချုပ်နိုင်တော့ပြီမယ်အထိခိုက်
gong lu wei eng ne gu a cheng gai wen bo sei shi shi ne chao myong ni ge bo ma. Di eng chen mi a chou zang ga ro a yin bo ga bo long thama phit khe de ne the ma ri. Letter Paga, Winchy said Mounty and out of Paga, Pia Sigo, a Tika Mashibe, Lamp Pambo, Suratagego, Malueku Labau. Disca the Mari and Inele, a Kulumu, a Chinchimatamia, Tigai Tayamaya, Palumia Lojale or Matiba Ubia. A Kulumu, Chengaida, Tabianes, Kesibo, Suraha, Mini Yaranede, Atoli, Kakeme, Suratita Lavari. Dagaro, Gababo Mahan sound at the song Gabana by Pipari, Paduma de Kawaga, D. Daiha, check out the cool Pile Melo, Tania Wemija Mamahobau. Nadrigo Pambo to a rifle tome, Sueno Kinau Chababi, Dimaro, Turogo, Akulumu, Labalane, Pansi, Nidurida, Shibari. General Miazuha, Tipping Colebo, Juza Jarari, Mindria, Chamaro, Alue Mari, Picon Tata, Mian de Javari, Gangons on a way, Tiko de Magaro, Jalo, a simpi to Agevari. ကြည့်ရတာကတော့သူ့အတွက်ကန့်ကောင်းတဲ့နေတနေပါဒီအဖွဲ့ကတော့ဒူရီယာတီးခတ်နေပြီမလဲသူတို့မှတခြားသောအခြေအနေရှိသေးတယ်ဆိုတာကိုအခုလိုပဲမြင်တွေ့ကြမှာပါတကားတော့တကယ်ကိုကန့်ကောင်းလို့နဲ့ချိန်ကြိုက်တာလွတ်မြောက်မှုတစ်ခုပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်တို့ရင်တကယ်လို့သင်ကဆိုင်ငယ်အုပ်ထုပ်ကိုမကြိုက်နှစ်သက်သူဆိုရင်တော့ဒီဗီဒီယိုကသင်ရဲ့လုံခြုံရေးကိုသတိပြုမိစေပါလိမ့်မယ် ရှုပ်တန့်ထုတ်လွှင့်မှုတမိုင်းတစ်လျှောက်မှာတော့ဒီသတင်းတင်ဆက်သူဟာလုံးဝကွက်တိအကြဆုံးပဲဖြစ်မှာပါတင်းခုမြင်နေရတဲ့ပြိုင်ကားကတော့ပြိုင်ပွဲတွေကထွက်လာခဲ့ပြီမယ်သူရဲ့ကားဖိန်ကတော့ပြိုင်ပွဲတွေကထွက်ခွာခြင်းပုံမရပါဘူးတကယ်လို့တင်းရဲ့စပိန်မှာရှေ့ဘေးမရှိတော့ရင်လည်းပြဿနာမဟုတ်ပါဘူးတင်းရဲ့တငယ်ချင်းကိုဘိန်းဖို့တခုလှမ်းပစ်ပေးဖို့အခုညတောင်းလိုက်ရုံမှာ တကယ်လို့တိုင်တန်နစ်တင်မဟုတ်မှာဒီဝင်နှန်းပါလာမယ်ဆိုရင်အရာအလုံးဟာအဆင်ပြေသွားမယ်ဆိုတာသိကြပါရင်လူကြီးမင်းတို့ရောဒီလိုမျိုးကန်ဆိုးတဲ့နေ့တနေ့ဆိုတဲ့ဆိုးဝါးတဲ့ခန်းစားချက်မျိုးခန်းစားပူပါသလားဒီအဖြစ်ပြမှာတော့ရင်မောင်းကတော်နေလွန်းလာတာဒါမှမဟုတ်ကန်ကောင်းမှုတစ်ခုပဲလားကဲသူကတော့ဗီဒီယိုထဲမှာစကေးသုံးမျိုးပြသွားခဲ့တာပါပရိသတ်တို့ရေး ဒီဗီဒီယိုတွေကရေမောင်းကတော့ကံကောင်းထောက်မှဆိုတာနဲ့ပဲဆိုးွားတဲ့အဖြစ်အပျက်တစ်ခုကနေရှောင်းလွှဲနိုင်ခဲ့ပါတယ်။ဒီအမျိုးသားနှစ်ယောက်ကတော့အထူးခြားဆုံးနီးလန်းတဲ့အချင်းချင်းနှိုးမိသွားခဲ့ကြပါရင်။ဒီအမျိုးသားကိုတော့မြေပြိုမှုကတော့ရှက်တန့်လို့မရခဲ့ပါဘူး။တင်းရဲ့ပစ္စည်းတွေကိုမလေးမစားဆက်ဆံမိမယ်ဆိုရင်တော့သူတို့ကလည်းကောင်းကောင်းမွန်မွန်ဆက်ဆံဖို့ပြန်လဲပညာပြပါလိမ့်မ
yau la nang era phit pare. Tagay lo tinga wen wen phie sia shi ye akha di amyo da lo be ti ti ji ji da wen twa lai ba bya. Tu go ji ya da ga le bolong ne basket cha ma ator le ywe che ya khat ni de lo the ma re. Gandia ga le takha dali ma ator le go ji sa tan lon ne bya. The two other regard of Jamwema and Naya Jinze Akulumiobe Pintan Tajavari. The Mutumi Garo say so near Rama to the Bab Jesigo, the Zondia Jesse Jimbo Mayabo.
Takadi Yamaro, Yango Lemiane, Lulu Tompia Murihale, Atoli, Tamu Chimavari. Tumagaro, Chanchene, Patanatia Domaho Nabi Meti Mator Samugar Atoli, Atinchizia Kahlavari. Tagaro, Tuanine, now so a chain, Kolaya Cheme Pimaba. Okay, wa, DVD go chishu ni de tenu yo, noar gong a san out dago kaya bua labia. Tegelo, tenu ye inga jigu ganu ma chala murishi ni de lu tandia winni de sueno akulumu, video ne jaiku tate marin. De gray mong du garo tu yellow ma joji a chizon ni de ni pip babu an hengebe luaro ring. De ganja garo kumia yoni ma hobao, piatuare kagaba polongo, shutuan hangevari. Okay, drone on my DCA can jago malum yang naimau. The dolly can jagon a saber, break the doe. A cool mini yare line see to diagara matema pe, willa ngaragon a coolum yue, shin sang gay awari. Piamia piano, a mutami riga, a mutari tapovi, a tashishi nijara, di a chong jong metemari, palulesuro, a mutariga, di loya murigo, a pure the bony nebe, lota chaluba. She likes to regard JC Johnny, Lilo Nine, Tenogo, Lins and Tuanine and Etari, Popiago, Tencholo, Miami, Achinirigo, Trita, Chishu, Temari. Tegelo, a chain at the Tala Josa Chime, so in Amat Dilumio, Taisimo, Sura, Tegego, Malegu, Labaum. D. Truga driver Garo Dilumio, Ekeni, a Chema, Kamabu, Jonjimu, Lunkeni, the Lua. Kangans on Ebe, Jatare Cago, Tamibo, Telamada, Lubaro Ring. Since I jiwang, Dilum Yidu Zarigo, Taya Balu Ledele, Surate Yamia Tija Labia. Okay, wa, Candia got a Kadri Role to Sanabia. Kanani, Dikaliga, and only Mimaro Tijavari. The Emutai agent Jenga Chaso Muha, and Oziari Popa Lazigavari. Tugura Pisa sang at a Chaduriga, Tan La Changlu Kojavari. Golf Agazae, Piopia Ziamalure, Sikan Emaro, Tene Bolonga, Tensi Piao Lageme, Swing, Narjain, Taya Yamabe, Piparin. The Gelo Tin in a Murigo Badoma, a Chimulet Hate Musura, Dilumu, a Chang in Rijama. Same machine as Jimanga of Ninatago, Cho Mirajan, Jinten Yeri Laku, a Kulu Vejautuage Awari. Dijangaro, Chengai da Lushana in Allah, Tamo Tabalo and Swani Tuma Shini Rabela. The Chadu Riga pancake in a cool mule meopime, the Emudagara, Winnikin, Lupiagate, Pipari. Skay see the Marigara, Pyojarom, Lupiabime, Atoli, Gangoni, Achini, Kugu, Pyongi, Dogayawari. The Emudan in a Tidison of Tatu Timi Timari. Skay got a shine at Pew and Labime, the Minkly Garo, three down a Pumibe, Lumia Dogayawari. Tegero, Dilumio, Pipiatuha, GDA, Kane, Mari, Pipiata, Mahopau, a Pimale, the Keshiwari. Tengu, Mirinia, and Mutagaro, Pipi Zoning, up and the Malura, Sone Mari. Luri Piojaraga, Madaka, Quain, Quananilla, can so the Delo Suvari, Tasuino, D. Mutaga, Katikata, Lumia, Tuarelo, Suyamava. The Chadu Rigaro, Truy and Nadrigo, Pacomo Martin, Duabime, Dugaro, Shinakango, Akulum, Yube, Tenge, Mibari. Tegelo, Tema, Yama Lolong of Yadore, Kamaro, Akulumu, Pipiadome, Temadala. Goya Tengajingo, Enzari Kucha, Kangibime, Nenela, Piang Tabu, Piomi, Kamaro, Akulumu, Betin, Jinsayan, I marry. A Jamal lead on George Josa Vida Nabaro, D. King, Chelans Lahari, Akulumu, Amin Dwage Baro Ring. Dugaro, Abogani, Joama, Pipimele, Akulumu, Pipi Dwage Bari. Skate the Magaro, Jamurega, Tokoyabu, and Hengebe, Lubaro Ring. A Kulumue, now Piamalegin, Tenoe, Bowen Jingole, Amire, Sisi Tate Mari. Then Kuminiare, Tom Holland, a video Yasu in a Spider Maha, 2 year whistle, no Malu at Tobau. Dinga, a Saju, Engaro, Jonigo, Nito Naman, Nibinaba, Tetuin Pilo Tage Mari. Okay, welcome. Yeah, channel good. Tensor big area. Rigaro camera. Ne, amat ma jai ku thabi mele. Achei mane yam apchito hagere. To do jaja pia rigo. Suzy tensor big area. Ba.
တင်ဆက်ပေးသွားတဲ့ဖြစ်ရပ်တွေကဘယ်တစ်ခုကိုပြည်သူတို့အနေနဲ့သဘောကျဆုံးလဲဆိုတာကို comment မှာပါဝင်ဆွေးနွေးပြီးသွားလိုက်ပါအဆုံးထိလိုက်ပါကြည့်ရှုအားပေးကြတဲ့အတွက်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ